Witajcie moi roztomili. Dawno nie miał okazji nagrać szolki tyju, bo wiecie, porobiło się tak, że teraz muszę to robić z domu. Że muszę to, nie mam żadną taką telewizję już, nie wiem, albo się boją, albo nie chcą. Bez to robię się szolka tyju, teroski z takim kamratem z województwa opolskiego, młody Karlus, który doszedł do wniosku, że werci się powalczyć o śląskość. Przedstaw się, Karlusie. Witam was Rostomili, nazywam się Janek Sotor, działam od niedawna z Ślązokami razem, założyliśmy Ślązoki razem młodzi, działamy jako młodzi chłopcy, młode Karlusy i chcemy wam pokazać ta nasza śląskość i nasze autorytety, te nasze śląskie autorytety, tak jak pan Leo z Faczyna, chcemy wam pokazać, jak my to widzimy i żebyście jeszcze lepsi poznali tych ludzi trochę okiem młodego. No ale dobra, wiesz, szolka tyju to jest tak, że nie inne się wypijemy, bo tak o ty tu jest, wiecie, to się robię. Tutaj Karlus też se zaroski zrobi, ale ja bym chciał za chwilę mu dam wywiad, bo on jeszcze przyszedł tutaj do mnie nagrać wywiad, ja to tak korzystam, wiecie, tak trochę bez zaskoczenia. Ale żebyś ty padał o sobie coś, co ty robisz, kaj mieszkasz, co ci dowoż pas, kim chcesz w życiu być, bo że jeszcze młody, to jeszcze cię dużo rzeczy może spotkać. Ja wiem, jeden się kształci na doktora, został frizerem, a drugi się kształci na kierowca, został pilotem helikoptera. No, to w życiu było roztomacie. Ja się kształcił jako mechanik obróbki z krawaniem, a skończył, widzicie, jak teraz na starość to mi stało zostać schauspielerem, nie? No to ja w życiu przede wszystkim jeszcze studiuję. Ja młody Karlus, studiuję ambitnie. Słuchajcie, studiuję w fajnym mieście w Nysie. To jest jeszcze, to już obecnie, no to jest Opolszczyzna, ale to jeszcze jest w terenach Wielkiego Śląska. Tam jest bardzo piękne miasto, tak trzeba powiedzieć. Piękne miejsce na świecie. Tam Ślązoków już ciężko spotkać, ale ci ludzie jednak są jacyś tacy jeszcze trochę ucieszni. Ja wtedy umiem z nimi dogadać. A w życiu, no wiadomo, jeszcze muszę robić, coś tam jeszcze robię w życiu. U mnie na miejscu, bo mieszkam w Mechnicy. Mechnica to jest, jak żeście może oglądali na naszym kanale, już my tam wam trochę przedstawienie robili. To jest niedaleko Kędzierzyna, Krapkowic. Przy Odrze, w oddali trochę niedaleko, za Rzeszowicami mamy Anaberg. No my są po tej stronie Odry, już tu bardziej w kierunku Sudetów, nie? No to ja powiem tak, no, nasz szef, znaczy nasz kolega, kiedy ten jeszcze się nie przyznał do tego, że jego taką hobby jest robienie filmików. No, że w tych Ślązokach razem to nie no są Karlusy, ale są i frelki, bo tam widział przynajmniej za dwie. Tak, i są frelki. No także Karlusy, wiecie, jak tam chcecie w Opolski się znaleźć jako lipsta, no to jak się są Ślązoki, to macie szansa. No a jak tam na Opolskim są jakie nie Ślązoki, to zawsze się mogą wrzenić i stać się Ślązokami. Bo ja tak godą, że jak tak dalej pójdzie, jak idzie, no to tych Ślązoków będzie przybywać, a nie ubywać, jak to było ostatnie, no powiedzmy sobie 80 lat, to no z durchu bywało, nie? Bo naprzód wojna, ginęli chłopcy na frontach, bijąc się nie o swoje, no o cudze, jak to zawsze było. Potem, jak wleźli Rusy, to większość została wygnano i przekludzili się na zachód, czy też do DDR-u. Potem zostali sprzedani do tych fajnych Niemiec. Nie? Tam odwoz też chyba dużo zostało sprzedanych. No, niektórzy powiedzieli, wiecie co, ja już tu nie chcę na tym Heimacie mieszkać, bo wolę się przekludzić na Szwabia, na Bajery, na jakieś inne tereny Niemiec. Ale po leku zaczynają wracać.
powiem wam, że po leku zaczyna nas przybywać Ślązoków. I można za 100 lat Ślązoki już nie będą mniejszością, ale będą przynajmniej połowa ludzi będzie się przyznawać do tego, że są Ślązokami. Jak myślisz, jest na to szansa? Ja uważam, że jest na to szansa i no my musimy działać. My musimy działać u podstaw, musimy dzieciom już wpajać ta śląskość. Tak, mi ją są uważam, tak w szkole my w ogóle nie wiedzieli co to jest śląskość, to się wszystko bierze z chałupy, od umów, od ołupów, mamy ołupów i no i od rodziców, nie? Bo ja to tak odróżniam, no wpajano język niemiecki. I no wiadomo język angielski jako podstawa, ale język niemiecki on też już chodził na ten, jak to weszło, ten język mniejszości niemiecki. No powiem wam, to było good. I no, że my w chałupie nie gadali po niemiecku i no po śląsku. To może też, bo my sobie wywodzimy czysto z niemieckich rodzin, z niemieckich korzeni i ja mam czysto niemieckie korzenie. No ale my gadamy po śląsku. To my nie mamy język śląski, my nie mamy języka polskiego, niemieckiego, my mamy język śląski. I to musimy tym małym Karlusom, jak lotcom, tych szkołach, tych przedszkolach, tak? Te nasze koleżanki ostatnio, co one jeżdżą po tych szkołach, po przedszkolach, jak one pokazują tym Karlusom małym, jak to może wyglądać ciekawe i oni to widać z taką chęcią robią i pokazują i ci młodzi są tak zaangażowani, że to jest piękne i to widać, że te podstawy możemy fajnie im pokazać i żeby oni te korzenie mieli. Nie, panie Leo? No, ja jeszcze jedno chciałem się tutaj dopytać, bo tego młodego Karlusa, bo on padł upa. No, u mnie to była upa, ale był starzik i starka. Byli staruszki i grosupy. No, a my mamy upa. No nie wiem, ja tam wiem, że tam w wiele Krapkowic, bo moja familia też tam zahaczył o Krapkowice. Zahaczył też o część, jakby to powiedzieć, ta część galicyjsko, co była u Austriaków. Nie? I to, jakby to powiedzieć, wszędzie po śląsku się idzie dogadać. I śląski jest ekstra język i to nie chcieli przyznać Niemcy, nie chcieli przyznać Poloki, bo Niemcy, musicie wiedzieć, Kejsik powiedzieli tak, że konfesyjny język na ich terenie nie może być czeski, na Śląsku. A po jakiemu? Ano po takiemu, bo Czechy mają historyczne prawa do Śląska, których nie ma Polska. I bez to się Niemcy wymyślili za Bismarcka, że Kościół jak chce działać na terenie Śląska, to język konfesyjny musi być polski. I potem to, co my godamy po śląsku, zagadają po polskim terenach Wierchniego Śląska, bo to nie jest do mnie żadna Opolszczyzna, no to jest Wierchni Śląsk, taki generalnie taki wielki, mocny, bo tam jest Hauptstadt, jakim jest Opole do Wierchniego Śląska. To nie jest polski. My mamy bardziej czeski, więcej czechizmów, jak polonizmów. I no, że teraz od czasu, jak jest Polska nastała na tych terenach, to no wmawiają, że my godamy źle po polsku. My nie godamy źle po polsku, bo niektórzy poradzą godać po polskiemu, tak jak wiem, że żaden się nie kapnie, że jest Ślązok, to wtedy godą po polskiemu. I godamy po śląsku. I to trzeba mieć na uwadze, że śląski, niemiecki czy polski są jednakowo ważne. A do Ślązoków niemiecki powinien być tak richtig ważny i trochę bardziej niż polski, bo polski muszą, no bo studia, bo matura, bo w robocie muszą po polskiemu gadać, ale po jakiemu niemiecki. 600 lat bez mała, a można nawet trochę więcej, bo jeszcze za czasów henrykowskich był wpływ kultury niemieckiej i języka niemieckiego na nasze tereny. I bez umiejętności niemieckiego to my tracimy srogo tajla naszej kultury. Srogo, rzeczywiście. Także po polskim dobrze, że gadają w domu po śląsku, ale też powinni swoich bajtli przymuszać, żeby ci się nauczyli niemieckiego i to niemieckiego tak, żeby mogli czytać Eichendorfa, żeby mogli czytać Goethego,
żeby mogli oglądać sztuki po niemiecku, no ale po polskiemu też. A po śląsku to już język serca, Muttersprache, to na pewno będą jeszcze umieli, jak ino będą chcieli. No tak to jest, ja to tak właśnie obserwuję, nieraz z punktu, jak ja sobie stanę z boku i obserwuję, jak to wygląda, czy te dzieci gadają po śląsku. No, widać, że to jest wszystko bierze się no, od korzeni. Jak gadają w chałupie, to będą gadać te dzieci. A jak nie gadają, to ten język zanika. I on nie może zanikać. My musimy wiedzieć, tak jak ja to cały czas powtarzam, my musimy wiedzieć, kam my mieszkamy. No jak po jakiej ziemi my chodzimy, znać ich historia i znać język. To jest podstawa. To tak jakby mieszkać w Niemczech, by nie znać języka niemieckiego. My też wiadomo, my znamy język polski, język niemiecki, no ale język śląski to jest nasz lokalny i to musimy znać przede wszystkim. A wiadomo, język niemiecki, no to my znamy zaś przez korzenie. Język polski, bo tu żyjemy w Polsce. Ja nie wiem, czy by wolał mieszkać w Niemczech, czy w Polsce, to już jest, to już nie gdybą, ja mieszkam na Śląsku i tego se trzymajmy. No i na tym my skończyli. Trzymamy się tego, że mieszkamy w naszym heimacie. Tak, mieszkamy w naszym I heimacie. o ten nasz heimat przede wszystkim dbamy. A to, że my są teraz w Polsce, no to tak historia stworzyła. Nie wiadomo, jak będziemy za 100 lat, ale na pewno za 100 lat nasze wnuki, Engele, Będą gadać. mam nadzieję, będą gadać i będą mieszkać na Śląsku, we swoim heimacie. No to do jutra, z pomboczki. Trzymajcie się.